Matatini 2015. Takahia mai te Ariki Hātera kia puta ki tua ki Tāwhanga he putanga riki nā Rongomai e. Horahia mai rā te rongopai ki te ao tēnei hoki au ki te mohi te pō. Oho ake ki te mapu kau ana ue hoa mā e. Tūtakina te pā ki te papa aturuku ki te papa atuarangi. Ā, ko taku waka ko Te Arawa Te Parata, whano, whano, haramai te toki, hauia, huia, hei! Tāiki e! Ki hā, tupaia, Ā, te wahi tutahi, te kaihanga te rangi, te tīmatanga, me ngā whakaotinga ngā mea katoa. I tīnai atu ki a ia kia tukuna ki manaakitanga, ki runga ki a tātou e kaingākau nei hinga taonga, ha kui mā, ha koro mā. Anei rā te reo mihi ki a rātou mā kua whetūrangiti ki tua a Te Ārai. Haere, haere, whakangaro atu rā. Ki te whānau Huata, ki a koe e Wi, arohatia ki a koe te wehenga o tuakana, a Paraire, a Tama, nō reira e Wi, i to whānau hoki, nui te aroha ki a koe, ki ta whānau hoki. Ka hoki mai ki a tātou te hunga ara, Kāi Tahu whānui, karanga mai rā. Wai te aukaha a te waka a Māui, ko Rakiura, e whakawhiti atu te moana, te moana nui ā Kiwa, ki te kai o te waka a Māui, ko Motupohue te maunga. Hai raro te Motupohue, te marae ko Te Rauaroha. Te ingoa tūturu o tērā marae, nā te wharekai a Tūhourangi Ngāti Wāhiao kei te whakarewarewa. I runga i te marae Te Rauaroha, te tūpuna whare e tū aki nei ko Tahu Pōtiki, nō reira ka tika te mihi. Tae noa atu nei ki tēnei wāhi nei ki Ōtautahi, ki ngā iwi katoa me ngā māta waka, nei rā te mihi ki a koutou katoa, anei a mātou te whānau, Tūhourangi Ngāti Wāhiao, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora rā tātou katoa.